En paz descanse señor Otty Oliveira cu tabata dirigente di SV Dakota y tambe en paz descanse feliz memoria Guillermo Trinidad tabata den bestuur di Dakota a bay y a pidi gobierno di Aruba dje tempo ey pa tambe corda riba Dakota cu Dakota tambe mester di e postenan di luz y no pa broma y mi ta pidi tanto Minister Dangel Oduber no ta mena malo dor ke ta bubali anto nos parlamentario Andy Cruz ta estrella pero mi ke pa nan sa e tempo y Dakota tawata manda riba Aruba como team campeon anto anto e tempo ey a logra di firma pa nos por a haya postenan di luz. I a sende nan e tempu ei nada ménos ku Nelson Orlando Oduber. I awe, Dangui Oduber, su yu hòmber, ta sende lusnan led huntu ku parlamentario Andy Croes pa e lusnan led di nos tereno. Historia den Dakota, mi ta bisa esaki tur ora, herensia ta legado pa legado. I awe un legado di yu tata ta sende lusnan di nos bario. Hopi pabien i hopi danki pa e momento aki. Sigur un anochi special y bunita pa Dakota caminda oficialmente nos a sende e LED lights en cu manera nos tur ta wak ta crea un iluminacion hopi bunita riba e veld di Dakota. Mi ta corda tabata na aña 2018 Tempo mi tabata minister di deporte, señor Gill a bin cerca nos como presidente a tempo ey di e bestuur di Dakota cu un soño. Y e soño cu nos a comparti tabata e soño cu un dia nos ke mira pa tin artificial turf, yerba artificial, riba e veld di Dakota. E tabata un soño cu mi tambe tabata tin como minister di deporte pasobra mi ta kere firmemente ora bo tin yerba artificial esaki lo stimula, lo incentiva y lo motiva e muchanan hopi mas pa yega veld y automaticamente e lo eleva e calidad di e deporte rey di futbol. Pa hopi aña nos a negocia hunto cu FIFA, hunto cu AVB tambe pa asina nos por yega pa un na un acuerdo pa Veld na Aruba haya turf. Mi ta sumamente contento y agradecido cu colega ex minister Endy Croes como minister di deporte ultimo añanan aki a hinca hopi tempo, hopi energia den e negociacionnan cu hopi pasion pa finalmente nos por a logra yega un acuerdo entre gobierno di Aruba, FIFA y Arubaanse Voetbal Bond pa asina shete veld na Aruba haya artificial turf, yerba artificial, Y nos ta hopi contento y orguyoso cu Dakota cu e ta color mi, e ta mi color favorito, gel, aunke mi ta Bubali, pero e ta mi color favorito, cu Dakota tambe ta un di e shete clubnan cu lo bay haya yerba artificial. Sigur un aplauso grandi pa boso na tur, paso automaticamente esaki lo eleva e calidad di futbol.